Цӕгат Ирыстоны райдыдта сӕрмагонд акци. Снысан ӕй кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Кавказы тох куы райдыдта, уый 79 азмӕ. Акцийы архайджыты хсӕн хицауады уӕнгтӕ, студенттӕ, ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Гӕззаты Зӕринӕ. Альпинистты сӕйраг нысан Аланийы цъуппыл Советон Цӕдисы хъӕбатырты портреттӕ равӕрын, хӕстонтӕ Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй хӕсты йӕхи хъазуатонӕй чи равдыста, уыдон. Акцийы архайджытӕм йӕ раныхасы фӕсидт республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Цена победы очень большая. Если проехать по нашей республике, мы можем увидеть очень много и мемориалов, и просто захоронений и могил наших с вами отцов, дедов и прадедов. Цена победы очень большая. Поэтому я хочу высказать слова благодарности организаторам акции. Вы завтра водрузите те святые для нас символы на пике Алании. Да, восхождение у вас будет непростое, но мы с вами потомки поколения победителей, поэтому я думаю, что все трудности мы с вами преодолеем. И слова благодарности всем. Почему? Потому что наша с вами задача сохранить память о наших героических дедах, прадедах и отцах. Это самое главное. Мадзалы бацархайдтой республикӕйы хицауады уӕнгтӕ, ӕхсӕнадон организациты ӕмӕ бартӕ хъахъхъӕнӕг органты минӕвӕрттӕ, ӕфсӕддон-патриотон змӕлд ӕрыгон армионты хъомылгӕнинӕгтӕ, студенттӕ. Очень отрадно. Зӕрдӕ райы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы 80 азы агъоммӕ ахӕм акци арӕзт кӕй ӕрцыд, уымӕй. Аланийы цъупп ис Уӕрӕсейы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн арӕнтыл. Нӕ сӕйраг нысан у ацы хохы цъуппыл дыууӕ Ирыстоны хсӕн ӕрсадзын Уӕлахизы ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕнӕмӕлгӕ полчы тырысатӕ. Уыцы хъуыддаг нӕ къухы бафтыд. Фыццаг бон къорд ӕрбынат кодта Алагиры районы Калачы хъӕуы лагеры. А сейчас такой, как бы, да, вот именно больше азарт, чтобы все это подготовить, потому что у нас очень большая команда, так вот надо всю эту команду организовать и безопасно, главное, поднять на перевал и потом уже поднять на вершину. Что думаете о команде? Команда готова, да. Все дойдем. Все альпинисты опытные, с опытом восхождения в этом прошлом сезоне, так что команда готова. Экспедицийы бахъӕудзӕн зын фӕндӕгтыл ацӕуын, сӕйрагдӕр ӕдасдзинад. Бӕлццӕтты ӕдасдзинадӕн дзуапп дӕтты Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады Цӕгат Ирыстоны агурӕн-ирвӕзынгӕнӕг хайады къорд. Материалон-техникон ӕххуыс та сын бакодта Хуссар ӕфсӕддон зылды фӕндзай ӕстӕм ӕфсад. Для того, чтобы подняться на высоту выше 3000 метров в данных условиях, сейчас вы видите, у нас туман, близость снега, температуры близки к нулевым, необходимо иметь с собой ветровлагозащитный костюм, перчатки, значит, желательно иметь трекинговые палки, с ними удобно идти. Над головой у нас камнепадоопасные участки, поэтому желательно иметь каски на голове. Вот. Ну и обувь на толстой подошве с хорошим протектором, чтобы она не скользила по данному виду рельефа. Дыууын аст адӕймаджы се хсӕн не сфӕлдыстадон къорд дӕр афтӕмӕй схызтысты Къуыдары ӕфцӕгмӕ. Бынаты сӕмбӕлдысты Хуссар Ирыстонӕй акцийы архайджытимӕ. Алчидӕр йӕ хъӕбатыры къам йӕ къухы хӕсгӕйӕ, афтӕмӕй. Ссыдыстӕм уый тыххӕй, ӕмӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ схастам ӕртӕ кӕрдзыны, ӕртӕ фӕскы, ирон кувинаг наст, ирон бӕгӕны, цӕмӕй скувӕм, цӕмӕй Хуыцауӕн нӕхи бафӕдзӕхсӕм. Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон арӕн, галиуырдыгӕй Цӕгат Ирыстон, рахизырдыгӕй йӕ хуссайраг хай. Ӕфцӕгмӕ хӕстӕг боныхъӕд ӕвзӕрырдӕм фӕивта. Уымӕ гӕсгӕ къорды кадджын митинг бахъуыд Къуыдары ӕфцӕгыл саразын. Афтӕмӕй дыууӕ Ирыстоны минӕвӕрттӕ кӕрӕдзийӕн ӕфсымӕртӕ зӕгъгӕ ссардтой цъӕх арвы бын ӕдасӕй кӕй фӕрцы цӕрӕм, уыдоны рухс нӕмттӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Бырнацты Давид, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.